नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, SP अकॅडमीमध्ये तुम्हा सर्वांचं स्वागत आहे. तुम्ही अजूनपर्यंत आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा, म्हणजे येणाऱ्या सर्व नवीन व्हिडिओचे नोटिफिकेशन तुम्हाला वेळेत मिळत राहतील. हॅलो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न English workshop of unit number 4.4 the unsinkable ship from standard 8th English. विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 8वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 4.4 द अनसिंकेबल शिप या पाठाचा स्वाध्याय अभ्यासणार आहोत. चला तर मित्रांनो, आपल्या आजच्या सेशनला सुरुवात करूयात. क्वेश्चन नंबर 1A, find any 6 words from the text that have suffixes. प्रस्तुत पाठामधून सफिक्स म्हणजेच प्रत्यय असलेले 6 शब्द शोधा. अंडरलाइन द सफिक्स इन ईच ऑफ देम. आणि प्रत्येक शब्दातील सफिक्स म्हणजेच प्रत्ययाला अधोरेखित करा. आन्सर: 1 अनसिंकेबल, 2 कंफर्टेबल, 3 सडनली, 4 डायरेक्शन, 5 स्लोली, 6 क्विकली, 7 unfortunately, 8 rapidly, and 9 operator. Next question. Question number 1B. 2 words may combine to form a new word with a changed meaning. 2 स्वतंत्र शब्द जोडून वेगळा अर्थ असलेला एखादा शब्द तयार होतो. Such words are called compound words in English. अशा शब्दांना इंग्रजीमध्ये कंपाऊंड वर्ड्स म्हणजेच संयुक्त शब्द असे म्हणतात. फॉर एक्झाम्पल, एव्हरीथिंग, एव्हरीथिंग. सम ऑफ देम हॅव अ हायपन. काही कंपाऊंड शब्दामध्ये हायपन म्हणजेच संयोग चिन्ह वापरलेले असते. फाइंड 4 or 5 कंपाऊंड वर्ड्स फ्रॉम द टेक्स्ट. प्रस्तुत पाठामधून 4 किंवा 5 संयुक्त शब्द शोधा. आन्सर: 1 डायनिंग रूम, 2 लाईफ बोट, 3 आईसबर्ग, 4 समथिंग, 5 एव्हरीवन, 6 नथिंग, 7 मीनव्हाईल, and 8 ice cold. Next question. Question number 2A. Read the text and answer. पुढील प्रश्न वाचा आणि त्यांची उत्तरे लिहा. A. What does the word Titanic mean? टायटॅनिक या शब्दाचा अर्थ काय आहे? Answer: Titanic means huge. B. How many passengers did Titanic carry? टायटॅनिकने किती प्रवासी वाहून नेले होते? Answer: more than 2000 passengers. Question C. Why were passengers on Titanic proud? टायटॅनिक मधील प्रवाशांना अभिमान का वाटत होता? Answer: because they were traveling in the best ship in the world. Next question. Question D. Why did people call Titanic the unsinkable ship? लोक टायटॅनिकला न बुडणारे जहाज का म्हणत? Answer: because they thought that it could never sink. Question E. What did Carpathia's crew find? Carpathiaच्या कर्मचाऱ्यांना काय आढळले? Answer: they found urgent messages of the Titanic asking for help. Question F. Who was the director of the film based on Titanic's maiden voyage? टायटॅनिकच्या पहिल्या प्रवासावर आधारित चित्रपट कोणी निर्माण केला? Answer: जेम्स कॅमेरून. Question G. Where did the scientists find Titanic? शास्त्रज्ञांना टायटॅनिक कोठे सापडले? Answer: they found the ship lying in 2 pieces on the ocean floor. Next question. Question number B. Discuss in groups of 4 and find out.
4 जणांच्या गटामध्ये चर्चा करा आणि शोधा. ए. रिझन्स फॉर सिंकिंग ऑफ टायटॅनिक. टायटॅनिकच्या बुडण्याची कारणे सांगा. आन्सर. कॅप्टन स्मिथ ट्राईड हार्ड टू स्टीअर द टायटॅनिक अवे फ्रॉम द आइसबर्ग, बट द साइड ऑफ द शिप scratched deep against the mountain of the ice. A shower of ice fell on the decks and the iceberg cut holes along the ship's side. Water began to pour into the lower decks of the ship, so the Titanic began to sink. Next question. Effects of the sinking of Titanic. टायटॅनिक जहाज बुडण्याचे परिणाम काय झाले? आन्सर. द इफेक्ट्स ऑफ द सिंकिंग ऑफ टायटॅनिक. अबाउट 1500 people drowned with Captain Smith and his crew. It made people think harder about the safety of passengers on ships. It was decided that all ships must have enough room in their lifeboats to carry everyone on board, and ships must have keep their radio working every hour of the day and night. The director James Cameron made a famous film on Titanic's maiden voyage. These are the effects of sinking of Titanic. Next question. Question number 3. Read and find words related to sea and arrange them alphabetically. प्रस्तुत पाठामधून समुद्राशी संबंधित असलेले शब्द शोधा आणि ते शब्द वर्णानुक्रमाने लावा. आन्सर. सेल, व्होवेज, लाईफबोट्स, आइसबर्ग, वॉटर, सिंक, ड्रोन, डेप्थ, सरफेस, शिप, ओशियन, आइस अँड बोट. अल्फाबेटिकल ऑर्डर. बोट, डेप्थ, ड्रोन, आइस, आइसबर्ग, लाइफ बोट्स, ओशियन, सेल, सिंक, शिप, सरफेस, व्होवेज and water. Next question. Question number 4A. Sea was as tall as a building with 15 stories. Here, see the Titanic is compared with a building of 15 stories. वरील वाक्यात टायटॅनिकची तुलना 15 मजली इमारतीशी केली आहे. You know that when a comparison is made between two objects of different kinds, it is called simile. जेव्हा दोन वेगळ्या प्रकारच्या दोन वस्तूंमध्ये तुलना केली जाते तेव्हा उपमा म्हणजेच सिमिली हा अलंकार होतो. A simile is introduced by the word as or like. अशा उपमा as किंवा like असे शब्द वापरून तयार होतात. क्वेश्चन. फ्रेम 5 of your own sentences using the construction as. as ही रचना वापरून तुम्ही तुमच्या स्वतःच्या मनाने 5 वाक्ये तयार करा. राईट देम डाऊन इन युअर नोटबुक आणि ती वाक्ये तुमच्या वहीमध्ये लिहा. आन्सर. 1. He is as brave as a lion. 2. She is as funny as a joker. 3. I am as busy as a bee. 4. Ramesh is as strong as an ox. 5. I feel as fresh as flower. Question number 4B. The Carpathia was too late to save them. कार्पथियाला त्या लोकांना वाचवायला खूप उशीर झाला होता. Write 3 sentences of your own using the following construction to ही रचना वापरून तुमच्या स्वतःची 3 वाक्ये तयार करा. आन्सर. 1. He is too poor to buy clothes. 2. He is too good man to offend anyone. 3. I am too busy to talk to you. 4. I am too tired to walk
home. And 5. It's too late to stop him. Next question. Question number 5. Read again from 5th paragraph. Then came the night of 14th April up to 12th paragraph. The Carpathia was too late to save them. या पाठातील 5 ते 12 हे परिच्छेद वाचा. मार्क द मोस्ट इम्पॉर्टंट पॉइंट्स आणि या पाठातील महत्त्वाच्या मुद्द्यावर खुणा करा. यूजिंग द पॉइंट्स मेक अ समरी ऑफ द इन्सिडेंट इन युअर ओन वर्ड्स यूजिंग शॉर्ट सिंपल सेंटेन्सेस. आणि ते मुद्दे वापरून छोटी सोपी वाक्ये वापरून त्या घटनेचा तुमच्या स्वतःच्या शब्दात सारांश लिहा. राईट आउट द समरी इन 12 to 15 लाईन्स आणि 12 ते 15 ओळीमध्ये त्याचा सारांश लिहा. आन्सर. इट वॉज द नाईट ऑफ 14th April. द स्काय वॉज क्लिअर. द सी वॉज काम. मेनी ऑफ द पॅसेंजर्स ऑन द टायटॅनिक वेअर asleep. Captain Smith knew that there were icebergs nearby. He told a man to keep watch from the top of the ship. All of a sudden, he hailed an iceberg. Captain Smith tried hard to keep the Titanic away from the iceberg, but the Titanic scraped the mountain of the ice. Iceberg cut the hose to Titanic. Water began to pour into the lower decks. Captain Smith sent urgent messages on ship's radio asking for help. The California ship was only 20 miles away, but she didn't receive the message because her radio was turned off. Another ship, Carpathia, heard the message, but unfortunately she was far away from the Titanic. Then at 2:30 a.m. on 15th April, Titanic was vanished into the sea. About 1,500 people drowned and or died of cold. The Carpathia reached at 3:40 a.m. and saved 700 passengers on the lifeboats. लँग्वेज स्टडी म्हणजे भाषेचा अभ्यास. 1. The sentences can be classified into 3 types: simple, complex and compound. वाक्याचे सिंपल सेंटेन्स, कॉम्प्लेक्स सेंटेन्स आणि कंपाऊंड सेंटेन्स असे 3 प्रकार पडतात. 1. Simple sentence. A simple sentence is one that has only one subject and one predicate. It has only one finite verb. फक्त एकच सब्जेक्ट म्हणजे कर्ता व एकच प्रेडिकेट म्हणजे विधेय असलेल्या वाक्यास सिंपल सेंटेन्स म्हणजेच केवळ वाक्य असे म्हणतात. साध्या वाक्यामध्ये एकच क्रियापद असते. फॉर एक्झाम्पल, 1. She went home. 2. In the morning near my school I saw a snake. Next, complex sentence. A complex sentence consists of one main clause and one or more dependent or subordinate clauses. ज्या वाक्यात एक मुख्य उपवाक्य आणि एक किंवा अधिक गौण उपवाक्य असतात अशा वाक्यांना कॉम्प्लेक्स सेंटेन्स असे म्हणतात. फॉर एक्झाम्पल, 1. She went home after the school was over. 2. The boys found the book which had been lost. 3. A compound sentence. A compound sentence consists of 2 or more independent or co-ordinate clauses. कंपाऊंड सेंटेन्समध्ये 2 किंवा अधिक स्वतंत्र किंवा समकक्ष क्लॉजेस असतात. दे आर जॉइंड बाय कोऑर्डिनेटर्स. फॉर एक्झाम्पल, अँड, बट, सो, ऑर, नॉर एक्सेट्रा. आणि कंपाऊंड सेंटेन्सेस अँड, बट, ऑर, सो, नॉर इत्यादी शब्दांनी जोडलेले असतात. अशा शब्दांना कोऑर्डिनेटर्स म्हणजेच समन्वय साधक असे म्हणतात. फॉर एक्झाम्पल, 1. He finished his work and he left his office. 2.
he is poor but he is honest. Next, question number 2. Say whether the following are simple, complex or compound sentences. पुढे दिलेली वाक्ये सिंपल, कॉम्प्लेक्स की कंपाउंड वाक्ये आहेत हे सांगा. 1. They felt safe. Answer, simple sentence. 2. Captain Smith knew that there were icebergs nearby. Answer, complex sentence. 3. He fought hard to steer but the ship changed direction slowly. Answer, compound sentence. 4. Most passengers heard nothing and they slept on. Answer, compound sentence. 5. The crew lowered the lifeboats. Answer, simple sentence. And 6. They asked them why ships carry such few lifeboats. Answer, complex sentence. Next question. Question number 3. Find from the text 2 examples each of simple, complex and compound sentences. प्रस्तुत पाठामधून सिंपल, कॉम्प्लेक्स व कंपाउंड सेंटेन्सची 2 उदाहरणे शोधा. Answer, simple sentences. 1. The word Titanic means huge. 2. Everyone called the Titanic finest ship in the world. Next, complex sentences. 1. Everyone thought that the Titanic never sink. 2. It was decided that all ships must have enough room in their lifeboats to carry everyone on board. Next, compound sentences. 1. The sky was clear and the sea was calm. 2. The Carpathia was far away and she took over 3 hours to reach the Titanic. अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 8वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 4.4 द अनसिंकेबल शिप या पाठाचा स्वाध्याय अभ्यासलेला आहे. तुम्हाला व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक करा, शेअर करा आणि आपल्या चॅनलला अजून सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा. आज आपण इथंच थांबूयात. जय हिंद, जय महाराष्ट्र.